Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Dalan daytoy ni Apong Damay no mapan idiay kabisera. Ha? Ni Tamar! Gab! Tamar! Gab! Tamar! Gab! Agyamanak ta nakitaka. Naglibasak ta umayak koma idiay Sinamar. Gapu ta kayatka a makasarita. Tamar. Gab, pakawanennak koma. Diak nagayatan ti pannakikallaysak ken ni Hidon. Tamar. Pakawanennak. Ta no diak makikallaysa kenkuana, ipapataynaka ken riribukenda ti Sinamar. Saanko nga ay-ayaten ni Hidon. Tamar. Pakawanennak koma, Gab. Maawatak ti amin, Tamar. Ket awan ti sabali a pakariknaak iti gura no di ni Hidon. Gab. Sapay koma ta saan nga agkibaltang dagiti paspasamak, Tamar. Ta no kasta ti mapasamak, amangan no mapatayko ni Hidon. Ania? Sobran daytoy nga inaramid ni Hidon. No diak la pampanunoten dagiti balakad da ama kaniak, diak la ammon no ania ti naaramidko. Pangngaasim, Gab. Dika agaramid iti dakes. Nasayaatka a tao. Isu a saanka nga agaramid iti dakes. Ngem ania pay ti serbi ti amin kaniak? Ta napukawka metten iti biagko. Saanak a napukaw kenka. Agtalinaedka ditoy pusok, ditoy biagko. Tamar. Pudno a nakikallaysaak ken ni Hidon. Ngem agingga iti maudi nga angesko, sika latta ti ay-ayatek. Tamar. Maawatannak kadi, Gab? Agingga iti maudi nga angesko, sika pay laeng ti ay-ayatek. Matayakto a sika ti linaon toy pusok. Tamar. Gab, dika koma agaramid iti kontra ken ni Hidon. Diak kayat nga adda mapasamak a gubat iti nagbabaetantayo. Agtungpalka iti kayat da Pangulo Manayon. Gapu ta dayta ti kasayaatan nga aramidem. Tamar. Aramidenta ti amin tapno awan ti mapasamak a gubat. Salaknibanta ti lugartayo. Sige. No kasta ti kunam, agtungpalak, Tamar. Laglagipem, ay-ayatenka latta, Gab, nga uray pay saanta nga agkitkita. Ay-ayatenka met unay-unay, Tamar. Sika, ket sikanto latta ti innak ayaten agingga't inggana. Gab, sadino ti napanam? Idi pay la agsapa a sapsapulendaka. Raquel. Napanam? Naggapuak idiay uma daydi Apong Damay. Ket apag-isu, adda idiay ni Tamar. Ania? Nagkitakayo ken ni Tamar? Wen. Gab. Aglibas koma idiay saguday ta umay ditoy Sinamar. Ngem naimbag ta nairana a napanak idiay. Gapu ta talaga a kayatko koma met a kasarita. Naimbag ta awan ti dakes a napasamak kenka. Awan. Gapu ta saanak a dimmanon a mismo idiay saguday. Ala, Inkan agpakita ken ni Auntie Linaya, ta madanagan met kenka. Ala, takderanyo dayta a saritaanyo ken ni Tamar a salaknibanyo ti lugaryo. Ket babaen dayta nga aramidenyo, maipaneknek ti panagayatyo iti tunggal maysa. Auntie. Isu nga ita, pangngaasim, dika agaramid iti dakes kontra ken ni Hidon, Gab. Auntie Linaya. Husto ti kuna ni Antim a Linaya. Saankami a mauma a mangulit-ulit iti dayta. Gapu ta dayta ti nasayaat para kenka. Wen, Ama. Agtungpalak. Sige. Panawankayo pay. Ta innak aginana. Sige, Gab. Adingko, naulit daydi a pagteng. Ha? Kastakami met laeng idi ken ni Gunday. Naipaidam ti panagayat ti tunggal maysa kadakami. Ngem nagkinnarikami a babaen iti panangsalaknibmi iti sinamar ken saguday, ket mangipaneknek iti napudno a panagayat ti tunggal maysa kadakami. Manong. Ket ita, naulit dayta a pagteng kada Tamar ken Gab. Wen ngarud, Manong. Maasianak kadakuada. Ngem awanen ti mabalinantayo. Aklonentayon ti kinapudno a saan nga isuda ti agkagasat. Oh, adtoy ti danum nga inumem, Gab. Inyalaankan. Agyamanak, Raquel. Ay, kasta unay a danagko kenka. Ngamin, impagarupko no rinautmo ni Hidon. Ania? Ngem agyamanak ta saan met gayam. Ket ita ta addakan, ken awan ti dakes a napasamak kenka, awanen ti pagdanagak pay. Raquel. Ala, panawankan. Aginanakan, Gab. Sige. Ket agyamanak iti kinaimbagmo kaniak. Ania ti inaramidmo idiay bantay, ha? Apay, ania kadi ti ipagarupmo nga inaramidko idiay bantay? Saanmo nga isubli kaniak ti saludsodko? Napanak la nagaliwaksay. O ania? Adda pay ibagam? No awanen, innakon iti siledko, ta aginanaakon. Ibagam laengen ti agpayso, Tamar. Ta no saan, paibaludka. Apay, adda kadi dakes nga inaramidko, ta paibaludnak? Madaydayaw a Pangulo Hidon? Panaglabsing ti ar-aramidem. Ha! Awan ti dakes nga inaramidko. Ditakan. Mabiit laeng. Dinak iguyod a kasta. Ibatannak. Anay ko. Pinatidnak. O ania? Lumabanka? Mapanta idiay ruar. Ta agginnubalta. Urayenka idiay ruar. Sige! Ipakatmo ti kinalaingmo iti ranget, Hidon! Talaga gayam nga awan ti panagbutengmo kaniak, Tamar. Saanka a kabuteng! Kasta gayam, a. Ay na, pangngaasiyo, saankayo nga agranget. Husto koman. No ania ti saanyo a nagkinnaawatan, sulbarenyo iti nasayaat a saritaan. Ta kasta ti agasawa. Agkinkinnaawatan koma. Saanko nga asawa dayta, Apong Suan. Ala, urnosenyo koma ti amin. Saankayo nga agdinnangran. Agyamanka, Tamar. Ta adda dayta a baket a nangati pakadata. Ngem no awan, amangan no nasakitanka koman kaniak. Ti kunam ketdi, awan ammom. Dinak kabaelan. Ania? Huston, pangngaasiyo, sumardengkayo. No diak la nakapagteppel, Ama Kuliko, talaga a balsek ni Tamar. Dika agaramid iti kasta, Hidon. Ipakitam iti tao a nasayaatka a pangulo. Nangruna pay, ta agdadamoka pay laeng. Bay-am, ta siak ti makisarita ken ni Tamar. Bagbagak. Bagbagam, Ama Kuliko. Ta no saan nga agbaliw, talaga a diak ammo no ania ti mapasamak kenkuana. Kumustakan, Gunday? Nasayaaten ti riknak, Tata Aaron. Agyamantayo no kasta. Agyamanak unay kenka, Tata. Inispalnak iti peggad. Gunday. No awanka a nakakita kaniak, amangan no natayakon. Ala, darasem ti agpapigsa. Agpaimbagka a dagus. Wen, Tata. Ay, nagkas-ang ti napasamak kenka. Ngem pagyamanantayo a ta sibibiagka. Tata. Naimbag laengen ta adda ni kabsat Kiweng, ket isu ti nangagas kenka. Nalaing a mangngagas ni kabsat Kiweng. Ala, inumem daytoy agasmo, Gunday. Pangpapigsa dayta iti bagi. Wen, Nana. Kasta. Ket inton madamdama, dayto met para iti dara ti inumem. Pangpasayaat iti dara, kuna ni tatam a Kiweng. Wen, Nana. Saan la a dayta ti inumem nga agas, Gunday. Nagduduma. Inyanger amin ni tatam a Kiweng, ket inkabilna iti garapon. Ken sabali laeng daydiay bulbulong a dekdekenna, sana pespesen ket ipainumna kenka. Wen, Nana. Kastoy man idin, Gunday. Idi damo a rinanggasannaka ni Kulig-o, kastoy met laeng ti nagbanagam idi. Ngem ketdi, mas grabe idi. Nana. Ti awanan bain a Kulig-o, madusanto iti kinaranggasna. Kasta ti kuna ni Gunday. Ala, agtungpalka lattan. Ala ngarud, sabagay, nakasagana met aminen nga agas para ken ni Gunday. Ammom metten ti rumbeng nga ipainummo iti tunggal madanon a panaginumna. Wen, dika madanagan iti dayta. Ala ngarud, mapanakon idiay sinamar. Naawatanyo kadi ti imbagak kadakayo, guardia? Hoy, Akliw! Dumdumngegka kadi iti ibagbagak? Wen, Pangulo Hidon. Nangngegko amin nga imbagam. Apay, tulongak aya? Nasayaat no kasta. Ala, aggunaykayon. Ket nasken nga adda nasayaat ken pakaragsakak nga ipadamagyo. Ania kano ti aramidenyo, Akliw? Inkam kano mangkemmeg iti balasang a taga-Sinamar. Ania? Wen, Pangulo. Ket nasken kano nga adda maipadamagmi a nasayaat ken pakaragsakanna. Kasta ti kuna ni Hidon. Wen, Pangulo. Ala, inkayon, Akliw. Mangkemmegkayo iti adu a babbai ti Sinamar. Maysa laeng ti kuna ni Hidon, Pangulo Kulig-o. Kaduenyo. Naynayonam manen ti aramidenmi. Maysa laeng met ti kuna ni Hidon. Ala, inkayon. No kabaelanyo nga aramiden. Kabaelanmi, a? Apay ketdin a saan? Sumurotka kaniak idiay amianan, Pangulo Manayon, gapu ta adda ti agur-uray kenka a kayatna a makisarita kenka. Ania? Asino, Tata? Maysa nga ag-agasanmi ken ni Singbad, ket kayatnaka a makasarita. Tata Kiwing. Ita met laeng, Pangulo. Sige, Tata. Sumurotak kenka. Gunday, kumustan ti riknam? Nasayaaten, Nana. Mayaten ti riknak. Nasayaat no kasta. Tunggal oras a damdamagek no kumustan ti riknam. Gapu ta dayta ti bilin ni tatam a Kiweng. Ngem nasken a maammoanmi no ania a talaga ti marikriknam. Napigsaakon, Nana Singpan. Nasayaat no kasta. Inton madamdama, uminumka manen iti agasmo. Ket saanka koma a mauma nga umin-inum iti agasmo, ta pagsayaatam. Wen, Nana. Singpan! Addakami ken ni Pangulo Manayon. Ha? Manayon? Pangulo Manayon, bigbigem no asino daytoy kayatna ti makisarita kenka. Tata Kiweng. Sige, agsaritakayon. Mapantan, Singpan. Rummuarta pay laeng. Sige, Kiweng. Ala, panawandakayo pay. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Manayon. Gunday. Gunday. Sika kadi nga agpayso? Wen, Manayon. Saanka a nabigbig gapu iti langam? Ania ti napasamak iti rupam? Ania ti napasamak kenka, Gunday? Ibagam koma kaniak. Kasta ti napasamak kaniak, Manayon. Dagiti awanan bain. Ayupda! Agsaganada gapu iti daytoy nga inaramidda kenka, Gunday. Daydiay a Hidon, awanan utang a naimbag a nagan. Nakakaasika la unay iti namay-anda. Nalablabes pay ngem ayup. Nalablabes pay ngem ayup ti inaramidda kenka. Apok, naasideg kenka ni Raquel. Apong. Awan kadi ti madlawmo kenkuana? Ha? Ammok nga agayat kenka, apok. Ni Apong met. No ania la ditan ti sasawenna. Ammom, apok. Napintas met ket ni Raquel. Wen, Apong. Ammok dayta. Nagdumada ken ni Tamar iti kinapintas. Ngem tangay addan asawa ni Tamar. Apay no armem ni Raquel? Ania? Sika ketdi met, Apong. No ania la ditan ti sasawem. Mabalin met ket, apok. Napintas met ni Raquel. Nasingpet met laeng a kas ken ni Tamar. Apong. Wen, apok. Awan met ti dakesna no armem ni Raquel. Sika ketdi met, Apong. No ania la ditan ti ibagbagam. Rayray-awenka laeng, apok. Ngamin, nauneg manen ti pampanunotem itay. Apo. Ngem, awan ti dakesna no tungpalem ti kunak, Gab. Ta nasingpet ni Raquel. Unayka metten, Uncle. Aglidliday la ngaruden ni Gab. Kasta pay laeng ti imbagbagam kenkuana. Apay, nalaka a basta armenna lattan ni Raquel? Ha? Saan a nalaka dayta, Uncle. Ngamin, ni latta Tamar ti ay-ayaten diay apom. Ay ket, kunak laeng met daydiay a, tapno maray-awem ni Gab. No ania la ditan ti ibagbagam ken ni Gab, Uncle? Saan a bale, ta immisem met idi imbagak. Kasla kayatna pay ti agpaggaang, ngem linapdanna laeng. Ania? Ngem ketdi, awan dakes diay insingasingko. No saan man nga ita a mapasamak, inton masungadto nga aldaw. Agpaimbagka a dagus, Gunday. Aramidek dayta, Manayon. Siakon ti makaammo a mangbales kadagiti awanan bain. Balsek ita. Ibalesko daytoy a kinaayupda kenka. Saan. Dimo aramiden dayta, Manayon. Ania? No adda man agibales, awan ti sabali no di siak. Ania? Bay-annak nga agibales kada kuliko. Kayatko a siak a mismo ti mangbales kadakuada. Agawidak pay, Nana Singbad, Tata Kiwing. Agsubliakto inton bigat. Sige, Pangulo. Agannadka iti dalanmo, Pangulo. Wen, Nana. Tata. Diay imbagami kenka, saanmo koma a liplipatan. Wen, Tata Kiwing. Awan ti asinoman a pangibagaak a sibibiag ni Gunday. Ania ngay kakadua? Kaano a mapantayo agtiliw iti babai iti sinamar? Sika man ketdi, Aklew. Sige. Intay ngarud idiay dalan ti taga-sinamar. Ta intayo agpaliiw. Wala. No adda matiliwtayo, yegtayo a dagus ditoy saguday. Wen, wen. Inaramidmo idiay hardin? Apay a rimmuarka manen? Di met imbagak nga agyanka laeng ditoy uneg? Hidon, awan ti karbengam a mangibalud kaniak iti bukodko a pagtaengan. Siak itan ti pangulo. Nasken a raemennak. Ania? Sakbay nga agraemak kenka, Hidon, isublim ti sigud a kinasayaatmo kaniak. Ta no saan, agingga't panungpalan a guraenka. Ania? Kasla naamoka a karnero idi. Ngem ita, adda met gayam saram. Sumardengkan! Naalamon ti kayatmo, Hidon. Inkallaysanakon. Ngem dina met kayat a sawen nga amin a garawko ket pakibiangam. No agtulnogka kaniak, Tamar, awan ti rumsua a parikut. Agtulnogak kenka no nasayaatka. Maawatam kadi, Hidon? Manong, sadino ti naggapuam ta narabiianka? Linaya. Daytay, Adda kayatmo nga ibaga kaniak? Ngem apay a dimo ibaga? Linaya, ammom kadi, naggapuak iti ayan ni Gunday. Ania? Binilindak da Tata Kiwing nga awan ti pangibagaak iti daytoy a banag. Ngem diak mailimed kenka, adingko. Gapu ta agparikutak. Manong. Husto ti atagmo. Dakes ti nagbanagan ni Gunday. Ania? Pinanggepda a patayen. Ania? Ngem nalasatanna pay. Naimbag laengen ta adda nakakita kenkuana ket tinulonganna. Ha? Ket awan sabali nga akin-aramid iti daytoy no saan a da Hidon ken Kulig-o. Ania? Da Hidon ken Kulig-o? Ni Hidon, Manong? Wen. Ni Hidon? Kasla diak patien a maaramid ni Hidon ti kasta. Apay ngay? Ania ti napasamak ken ni Hidon? Ta kabaelanna a patayen ni Gunday. Ligaya. Makasangitak a mangpanunot iti dayta, Manong. Ni Hidon a nakasingsingpet idi ubing. Ita, nagbalinen a dakes! Awan ti pagdanagam kaniak, Pangulo, gapu ta nalaingak nga agilimed. Ken ammok a delikado no maammoan da Hidon a sibibiag ni Gunday. Amangan pay ketdi no ni Tamar ti madaksan no bilang. Wen, Siampak, pudno ta kunam. Tallotayo laeng kada Linaya a makaammo iti dayta a banag. Ilimedtayo, Pangulo. Ket ania ti maitulongtayo ken ni Gunday? Dina kayat a tulongantayo. Ur-urayenna ti naan-anay a panagimbagna. Ta isu a mismo ti mangsingir kadagiti nakabasol kenkuana. Ania? Ngem ketdi, kas iti sigud, Siampak, nasken nga addaak latta iti likudanna. Sidadaanak met a tumulong, Pangulo. Ay. Ken nasken nga agsaganatayo latta, gapu ta amangan no kellaat a rumautda. Wen, Siampak. Nakasaritak met ketdi dagiti mannakigubat a nasken nga alertoda a kanayon. Ken agpapan dagiti taga-Wanawan, nasken nga agsiputda a naimbag. Agyamanak, Siampak. Ala, umunegkan dita balayyo. Ammok a nabannogka ita nga aldaw. Aginanakan. Wen, Pangulo. Agpariirak laeng, bi. Sakbay. Kadua, nakitayo kadi ti magmagna a babai? Adda kaduana a lalaki. Wen, Akliw. Napintas diay babai. Dayta kadin ti kammegentayo? Wen. Asidegdan. Itan, kakadua! Kammegentayo! Ipataktak! Darasenyo! Intayon! Timmarayen ti kaduana a lalaki! Intayon! Bagkatenyon dayta a babai! Hidon, adda insangpet da Akliw a babai. Nagpintas a babai. Taga-Sinamar. Ania? Inka kitaen. Nakapungo dagiti imana. Sige, Ama Kulig-o. Inta kitaen a dua ti babai. Nakapimpintaska nga agpayso. Babai a taga-Sinamar. Ania ti planom kenkuana, Hidon? Ta ania ti ammom a planok kenkuana, Ama Kulig-o? Ala, makaammokan. Awanen bibiangko pay. Dagiti awanan bain a taga-Saguday. Asino daydiay a balasang? Ni Odes, ti maysa a taga-Abal. Ha? Ni Odes? Wen, nakataray ti kaduana a lalaki, ket isu ti nangibaga. Ti awanan bain nga Akliw. Kasano itan? Sapay awan ni Pangulo Manayon. Siampak. Ngem nasken nga agtignayak. Amangan no ania ti aramidenda ken ni Odes. Siampak. Mapanak idiay Saguday, ket ispalek ni Odes. Ngem, amangan no ania ti mapasamak kenka. Agayabak kadagiti kakaduak. Siampak. No diak agtignay ita, amangan no dakes ti mapasamak ken ni Odes. No kasta, Surotek da Uncle Siampak, Auntie. Ania? Tumulongak a mangispal ken ni Odes. Saan? Dika sumurot. Sumurotak. Innak alaen ti kabaliok, ta surotek ida. Maisagmakka laeng, Gab! Innakon, Auntie. Gab! Saan? Dika mapan! Pangaasim! Ya! Ya! Nasken a tumulongak a mangispal ken ni Odes. Aglablabesen ni Hidon. Saanen a mabalin daytoy nga ar-aramidenna. Ya! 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 Napintaska nga agpayso. Ngem sayang laeng dayta a kinapintasmo, gapu ta agbalinkan nga adipen ditoy saguday. Sumardengkan, ta amangan no madangranka pay. Saanmo a gamden ti aglibas, gapu ta pakamatandaka iti pana, ket amangan no daytan ti ipataymo. Isu nga agtulnogka laengen kaniak. Manipud ita, siakon ti agbalin a pangulo. Ket aramidem ti amin nga ibagak kenka. Kitaek laeng no ania ti aramiden ita dagiti taga-Sinamat. Naulimek ti aglawlaw ti saguday. Sadino ngata ti nangipananda ken ni Odes? Nasken a saanak nga agpadlaw. Narigaten no adda makadlaw kaniak. Agturongak iti asideg ti balay pangulo, ta agpaliiwak. Asino ngata ti impupokda iti pagbaludan? Mapanak idiay ta kitaek. Tamar! Ha? Apay a kasla adda palpaliiwem, ha? Adda impupokda idiay pagbaludan. Asino daydiay, Ama Kulig-o? Maysa a babai a taga-Sinamat. Ania? Iti ania a gapu nga imbaludda ti babai a taga-Sinamar? Diak ammo ken ni Hidon, ngem saanen a nasken a takuaten pay. Ta awan met laeng serbina. Awan met laeng ti maaramidan. Ania? Kayatko a makita dayta a babai. Dika nagaramid iti pakasuronan kenka ni Hidon, Tamar. Saan a mabalin ti kastoy nga ar-aramidenna. Ayan ni Hidon? Kayatko a makasarita. Ania ti basol dayta a babai ti Sinamar? Ta impupokyo, Hidon? Agbalin nga adipen. Ania? Amin a makemmeg dagiti mannakigubat a taga-Sinamar ket agbalin nga adipen. Ania? Saan a mabalin. Wayawayaam ti balasang, Hidon. Saan a maiparbeng dayta nga ar-aramidem. Dika makibiang, Tamar. Ta maysa laeng a saok, patayenda dayta a babai. Ania? Isu a saanka a makibiang, ta amangan no matay dayta a babai. Ayupka! Adaywannak, ta amangan no iramanka met a paibalud. Ballaaganka, Hidon. Iti kanito a dakes ti aramidem iti dayta a balasang, siak ti makalabanmo. Ania? Wayawayaam dayta a balasang ita met laeng. Guardia! Ipanawyo ditoy ni Tamar. Umayka, Tamar! Saandak a tenglan! Ibatandak! Ipupokyo ni Tamar idiay balay pangulo. Ket siguraduenyo a saan a makaruar. Kumusta itan ti riknam, Gunday? Nasayaatan ti riknak, Manayon. Agyamanak iti panagsublim. Napanak la nangala iti bagas, ken dadduma pay a masida. Ta isu pay a maitulongko kada Tata Aaron, ken nangalak metten iti prutas a kanem. Manayon. Makatulong kenka dagiti presko a prutas ken natnateng. Agyamanak. Ay, ala, agpapigsaka a dagus, Gunday. Aramidek dayta. Kuna ni Tata Kiwing, awanen ti makitana a pagpeggadam iti salun-atmo. Ket dayta laeng agpapigsa ti aramidem. Wen, nasken nga agpapigsaak a dagus. Gapu ta adda ti nasken a palpasak. Gunday. Saanen a mabalin pay a malabsek daytoy. Isu a nasken Makitak ti balay, Pangulo. Adu ti guardia iti pagserkan. Sadino ngata ti nangipananda ken ni Odes? Daydiay ni Hidon. Ket adda sumursurot kenkuana a tallo a lallaki. Adda igamda. Ket daydiay, sumrekdan iti balay Pangulo. Sadino ngata ti ayan ni Uncle Siampak? Gab. Ha? Addaka ditoy? Sinurotka, Uncle. Kayatka a tulongan. Ala, agannadka ngarud. Mapanta iti pagbaludan. Sigurado nga idiay ti nangipananda ken ni Odes. Isaganam ti igammo, Gab. Nana Amihan, anusanyo koma nga aywanan ni Gunday. Agsubadkaminto kadakayo gapu iti kinaimbagyo. Saanen a dayta ti panunotem, Pangulo Manayon. Saan a ti panagsubadyo. Ta dakami, imbilangdakayo nga awan sabsabali kadakami. Nana. Ket dika agdanag, Pangulo. Ta talaga nga aywananmi ni Gunday tapno nadaras ti panagimbagna. Agyamanak, Nana. Ay, no apay a kastoy ti napasamak kenkuana. Ket sapay koma ta dagiti awanan bain a nangdangran kenkuana, ket agikarodanto met. Nana. Ta saan a mabalin ti kastoy nga inaramidda. Nalabesda unay. Nalablabes pay ngem ayup ti inaramidda ken ni Gunday. Agawidakon idiay balay Pangulo. Ket bantayanyo a naimbag ti balud a babai. Wen, Pangulo Hidon. Saan a mabalin a makalibas. Wen, Pangulo. Mabalin kadi a kukuakon ti balasang, Pangulo? Makaammoka iti kayatmo nga aramiden kenkuana. Ay, agyamanak. Basta ti napateg, saan a makalibas. Wen, Pangulo. Innakon. Napanen ni Pangulo Hidon. Inkon sumipnget. Serrekek ti balasang iti pagbaludan. Kastoy ti maiparbeng kenka, Tamar. Ti maipupok ditoy silidmo. Saanka a makaruar ditoy, gapu ta mannakibiangka la unay. Awan ti karbengam a mangaramid kaniak iti kastoy, Hidon. Awananka iti bain. Wen! Talaga nga awananak iti bain. Isu ngarud a kastoy ti ar-aramidek kenka. Saan a mabalin nga ipupoknak ditoy siledko. Ket padasem nga aramiden ti kasta. Ta siakon ti mangipamuspusan iti ipapataymo. Ania? Kunam lan adda kabaelam, Tamar. Dika aginlalaing, gapu ta amangan no mapaayka laeng. Sige, Hidon. Aramidem ti amin a kayatmo. Ngem laglagipem met ti imbagak. Siakto ti mangipamuspusan iti ipapataymo. Sige, aramidem no kabaelam. Ngem iti kanito nga agmintiska, amangan no sikanto ti gudasen. Gab, asitganta diay guardia iti pagbaludan. Agsiputka a naimbag, ta amangan no adda umasideg. Alaek ti tulbek iti guardia. Wen, Uncle. Sige, agsiputka. Ket siniasankanto. Nakasaganaak a kanayon, Uncle Siampak. Daytan ti guardia. Dina nadlaw ti asidegko. Ay! Ha? Gab! Darasem, umaykan. Wen. Agawaanyo. Sumurotkayo kaniak. Umaykan, Odes. Ditoy ti pagnaantayo. Wen, sumursurotak. Darasentai ti magna. Agawaanyo! Apuron tayo ida! Ditoy! Surotendak! Nasken a makapaglemmengtayo. Ania, no kasta, surotek da Siampak ken Gab, Uncle. Madanaganak, manayon. Itay pay la aldaw a napanda idiay saguday. Ngem saanda pay laeng a nagsubli. Ania ngatan ti napasamak kadakuada? Uncle Bangsalan. Ni Gab, dina pay napadas ti nakiranget. Amangan no. Ay na, saan koma met a. Surotek ida idiay saguday. Addaakon ditoy saguday. Agturongak iti pagbaludan. Ta sigurado nga idiay ti nangipananda ken ni Odes. Aglingetak a dagus. Nakalibas diay babai. Kayatna a sawen, ni Odes ti bagbagada. Sige, isakaymo ni Odes iti kabalio. Umunakayon. Wen, Uncle. Umaykan, Odes. Wen, Gab. Umunakayon, ta agpaliiwak pay. Amangan ketdi no adda nakasurot kadatayo. Iti guardia, agsasaritada iti sango ti pagbaludan. Nakalibas kano ti barokda. Kayatna a sawen, saan a nasarakan dagiti guardia da Siampak. Nasayaat met no kasta. Saanakon nga agbayag ditoy. Agsubliakon idiay sinamar. Intulodmin ni Odes idiay balayda, Pangulo. Nasayaat no kasta, Siampak. Inton agsapa, innakto kasarita ni Odes. Kasta unay a butengna, Pangulo. Naimbag laengen, ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Siguradoka nga awan ti dakes nga inaramidda kenkuana? Diay kano guardia, kanayon nga agsubli-subli iti ruangan ti pagbaludan. Sa ket taliaw a taliaw a kasla sipsiputanna no adda tao nga umasideg. A kasla adda kano sabali a panggep ti guardia kenkuana. Ket naimbag laengen, ta dimtengkami ken ni Gab. Ay, ala. Aginanakan, Siampak. Agur-urayen kenka ni Linaya. Wen, Pangulo. Ket agyamanak manen kenka. Mapangnamnamaanka, Siampak. Ania? Nakalibas diay balud a balasang? Wen, Ama Kulig-o. Adda kano immay nangispal kenkuana. Apay a saanda a nagbantay a naimbag? Awan aniamanna kaniak, Ama Kulig-o. Ania? Ngem iti daytoy a napasamak, sigurado, agplanplano ni Gab iti aramidenna. Ta sigurado, nagpungtot daydiay. Ania? Ket urayek no ania ti addang ni Gab, Ama Kulig-o. Kastoy ti kayatko. Ala, makaammoka, Hidon. No nasken a rautenyo ti sinamar, apay ketdi a saan? Idauluam dagiti mannakigubat. Total, nalaingka iti pannakilaban, saan kadi? Wen, talaga a nalaingak. Nangruna ita, ta kanayon ti panaginsayok. No kasta ngarud, rautenyon ti sinamar. Ama, saan a mabalin ti kastoy nga inaramid ni Hidon. Mangprobokar iti kunana. Saanmo koma a tutupan, anakko. Pangngaasim, ta dika mangpanunot iti kontra kenkuana. Subsubokennak ni Hidon, Ama. No kasta ngarud, tutupak. Saan. Ipagpagapum koma ken ni Tamar. Ni Tamar, ket kas met laeng ken ni Gunday. Saanna a kayat ti balengbales, ta adu a tattao ti mairaman. Isu a pangngaasim koma, Gab. Dika agpanunot iti kontra ken ni Hidon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe-kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Naawatam kadi ti imbagak, Gab? Saan a rumbeng nga agpaabakka iti marikriknam a gura ken ni Hidon. Gapu ta dayta ti pakaisagmakam. Basta ti panunotam, ket naispalen ni Odes. Ken laglagipem a saan a kayat ni Tamar nga agaramidka iti dakes. Ama. Pangaasim koma. Saanmi a kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Ama. No adda man ti agaramid iti addang, dakami dayta, anakko. Dakami ken ni Siampak, ken dagiti mannakigubat. Ngem siak ti punpunteriaen ni Hidon, Ama. Agpapan pay, diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Isu a pangngaasim, ta agparbengka koma latta, Gab. Nasiglatka, Gab. Ngem nasken latta nga agannadka. Wen, Auntie. No diak la pampanunoten ni Malta, amangan no siak a mismon ti napan idiay saguday, ta sanguek ni Hidon. Auntie. Nupay kasta, addanto latta gundaway nga agsangokami ken ni Hidon. Sobran ti dakes nga aramidna. Ket ulitek ti balakad kenka ti amam, Gab. Pangngaasim ta agparbengka koma. Saanka nga agaramid iti addang a dimi maammoan. Ken liklikam koma ti pakaisagmakam. Kasta metten ti pakaisagmakan ti sinamar. Wen, Auntie. Gab, nakadkadlaw nga awan gaganay gayam. Naimbag no naisurom a naimbag dagiti ubbing iti leksionda. Wen, Raquel. Ngem, agsasallupang ti mapampanunotko. Gab. Um-umkis ti riknak, Raquel. Kayatko a balsen ni Hidon. Ania? Kayatko a balsen. Ngem adu ti manglaplapped kaniak. Maysaak kadakuada, Gab. Raquel. Saan a nasayaat ti agibales. Agtungpalka iti adu a balakad dagiti mangipatpateg kenka. Ta saanda a kayat a maisagmakka. Ala, ti nasayaat, mapantan idiay balayyo. Siakon ti agluto iti kanenyo. Ta ammok a dika makagunay gapu iti panagpampanunotmo. Raquel. Ala, mapantan, Gab. Saan a bale ta nalpas metten ti eskuela. Sabado inton bigat. Ngem saanak pay laeng nga agawid. Gapu ta ammok a kasapulannak a pagayammo. Kasapulam ti kasarsaritam, Gab. Agyamanak, Raquel. Ur-urayek ti addang ni Gab wenno ti taga-Sinamar. Ngem awan met ti maurayko, Ama Kuligo. No dimo mauray, apay a saan a sika ti aggunay, ha? Imbagak metten kenka, Hidon. Idauluam dagiti mannakigubat, ta rautenyo ti Sinamar. Ania? Apay, saanmo kadi a kabaelan nga aramiden ti kasta? Saan kadi a rumbeng nga ipakitam a nasiglat ken maikarika a pangulo ti saguday? Wen, Ama Kuligo. No kasta ngarud, sige, idauluam dagiti mannakigubat ket rautenyo ti Sinamar. Tamar, apok, agyamanak ta pinastreknak ti guardia ditoy balay pangulo. Nagpakpakaasiak kenkuana. Apo. No adda koma ni apongmo a singban, isu koma ti kaduak ita a makisarsarita kenka. Ngem adda ngamin napanna inagasan, ket agingga ita, saan pay a nagsubli. Maawatak, Apo. Saan kano a mabalin a rummuarka ditoy balay pangulo. Isu nga adu ti guardia dita ruar, tapno masiputanda no rummuarka. Apay, apok? Apay a kastoy metten ti nagbambanagan ti amin? No apay ngamin a pimmanaw ni Gunday nga inam? Apo, apay, mamatika kadi a basta lattan pimmanaw ni Ina Pangulo? Saan ngata a dakes ti napasamak kenkuana. Pampanunotek ti amin, Apong, a nalabit a dakes ti napasamak ken ni Ina. Ket ni Hidon ti mismo a nagaramid. Apong, awan koma ti pangibagbagaanyo iti daytoy nga atapko. Wen, apok. Agtalekka kaniak. Kinapudnona, kasta met ti pampanunotenmi ken ni Singban. Ngem agul-ulimekkami laeng, gapu ta saanmi a kayat ti maisagmak. Nasken a maammoak ti kinapudno. Ket no pudno ti atapko, diakto pulos mapakawan ni Hidon. Apok, agan-annadka koma. Ngamin, amin a mannakigubat, ken amin nga adda iti daytoy a balay pangulo, ket agtamedda ken ni Hidon. Apong. Naranggas ni Hidon. Nauyong. Isu a kabuteng ti tattao. Isu a no ania ti pagayatanna, masapul a matungpal a dagus. Pulong Manayon, ania ita ti aramidantayo? Mangrugi manen ti riribuk. Kas iti sigud, nasken a doblientayo ti agannad, ti agsiput, ken nasken a naalertotayo. Wen, Pangulo. Nasken nga adda latta ti agwanawan idiay nagbeddengan. Kasta metten idiay karayan dakkel. Wen, Pangulo. Ken nasken a patibkerentayo manen dagiti alad tapno awan ti kabusor a basta makastrek. Sige, Pangulo. Idauluak dagiti mannakigubat ta palagdaenmi dagiti alad. Sige, Siampak. Ket agyamanak unay kenka. Mabiit laeng, Uncle Akleo. Adda ibagak kenka. Apay kadi, Tamar? Uncle Akleo, kayatko laeng a maammuan no ania ti pudno a napasamak ken ni Ina Pangulo. Ha? Adda kadi ammom maipapan iti inak, Uncle Akleo? Ibagam koma kaniak, ta ikkanka iti gunggona. Ania dayta, gunggona, Tamar? Ikkanka iti dakkel a gatad. Basta ibagam kaniak ti ammom maipapan iti kellaat a panagpukaw ni Ina Pangulo. Ania? Ikkanka iti dakkel a gatad. Ket mabalin nga aramatem tapno agbiagka iti sabali a lugar. Tamar? Basta la ketdi ti kinapudno ti ibagam. Kua? Awan ti ammok maipapan iti dayta, Tamar. Basta ti ammok, nagpasiudad ni Pangulo Gunday. Kasta kadi, Uncle Akleo? Wen, kasta ti ammok, Tamar. Awan ammok iti pannakatayna. Ania? Ania ti imbagam? Ha? Ania nga imbagak? Pannakatayna, kunam itay. Kua, ti kayatko a sawen, amangan no natayen. Sige, innakon. Mabiit laeng. Ay na, Tamar, awan ammok maipapan ken ni Pangulo Gunday. Ket uray tangdanannak pay a kunam, talaga nga awan maibagak. Apay a kasta ti langam, Tamar, apok? Apong, pudnon sa ketdi ti atapko a pinatayda ni Ina. Ania? Naigalis ti dila itay ni Akleo, Apong. Ket naibalikasna nga awan ammona iti pannakatay ni Ina. Ha? Ay na, saan koma met a, saan koma met a natay ni Gunday. Ngem iti kanito a natay ni Ina, awan sabali a pabasolak ken balsek no di ni Hidon. Diak ibagbaga ken ni Pangulo Kuliko a nagsaritakami ken ni Tamar. Sa pay nailaw-anko nga imbalikas a natay ni Gunday. Ania metten? Akiyo. Pangulo Kuliko! Ita man pay a makitaka nga agpampanunot. Apay, ania ti pampanunotem? Ni Tamar, este, awan, Pangulo. Naigalis manen ti dilak. Apay ni Tamar? Kayatna ti rummuar ditoy balay, Pangulo. Ngem saanko a pinalubosan. Ania? Maasianak ngarud kenkuana, Pangulo. Ngem agtungtungpalak laeng iti bilin ni Hidon. Bay-am pay laeng ni Tamar. Ni Hidon ti importante ita. Ha? Akliw, maipasubo ni Hidon ket mabalin a dayta ti pakatayannanto. Ania? Ni, ania ti kayatmo a sawen, Pangulo Kuliko? No matay ni Hidon, siakto manen ti agbalin a pangulo. Ania? Kayatmo a sawen, ipasubom ni Hidon iti ranget ta bareng matay? Kasta kadi ti kayatmo a mapasamak, Pangulo? Ti ibagak ti denggem, Akliw. Inton rautenyo ti sinamar, nasken nga agyan ni Hidon iti sango. Ta kampay idi, idauluanna dagiti mannakigubat. Maawatam kadi ti kayatko a sawen? Agyan iti sango tapno isu ti umuna a matamaan iti ikam, Pangulo? Kasta ngarud, Akliw. Ama Kuliko, sadino ti napananyo iti daydi aldaw a nagpukaw ni Ina? Ania? Iti aldaw a napan da Hidon ken Ina idiay kabisera, nadlawko nga awankayo a dua ken ni Uncle Akliw. Napanak idi idiay pagnanaedanyo, ket awankayo. Ket saankayon a nakita pay iti mano nga aldaw. Ania kayatmo a sawen iti dayta, Tamar? Ama, ammok a dakes ti napasamak iti inak, nga amangan ketdi no natayen. Ania? Nagkas-ang a panunotan, Ama, a ni Ina, a maysa a nasayaat a pangulo a mangipatpateg iti saguday ket pinatayda. Ket siakto a mismo ti mangsingir no asinoman ti nakabasol. Apay nga ibagbagam dayta kaniak, Tamar? Wen, gapu ta sika pay laeng ti asawa ni Ina. Saan kadi? Ammom, Ama Kuliko, ti maawatak ken ni Ina, ket kayatna nga agbalbaliwka. Iti kasta, sumayaat koma met ti biagmo. Ania? Saan a limed kaniak ti kinadakesmo nga asawa. Pinarigatmo idi ni Ina a dandani nakatayanna. Ngem ditam a makita a ni Ina ket ammona ti mamakawan nga uray pay kasano ti kadagsen ti basolmo kenkuana. Ngamin, saannaka a pinurongan idi nagrangetkayo. Iti ababa a pannao, saannaka a pinatay. Iti kasta, adda gundawaymo nga agbalbaliw. Kasta kasayaat ni Ina, Ama Kuliko. Nasayaat a tao ni Ina. Isu a saan a rumbeng a natay. Ngem panagkunak, ket saanka nga agbaliw, Ama. Ania? Iti kanito a natayen ni Ina, agsagana dagiti nangpatay kenkuana. Gapu ta siak ti agibales. O ania, Hidon? Kaano a rautenyo ti sinamar? Dika agganat, Ama Kuliko. Gapu ta mapasamak dayta iti kabiitan a panawen. Nasayaat. Dita nga ipakitam a maikarika a pangulo ti saguday. Ipakitam ti kinalaingmo iti ranget. Isu nga idauluam dagiti mannakigubat, Hidon. Wen, Ama Kuliko. Matungpal ti imbagam. Immayko inyeg dagiti prutas a kanem, Tamar, apok. Apong Sual. Ania kadi ti pampanunotem? Ni ina, Apong. Ha? Natayen ti inak. Dayta ti marikriknak. Dayta ti gapuna nga agingga ita, ket saan pay laeng a nagawid ni ina. Ngamin, natayen. Ania? Ah, apok. Isu met la gayam nga iti naudi a panaglangenmi nga agina, ket inar-arakupna. Ken kanayonna nga ibaga nga ipatpategnak unay gapu ta anakna. Apok. Ta gayam, daydiayen ti maudi a panaglangenmi nga agina. Nagsaem a panunoten no bilang ta pudno a natay ni Gunday. Apo. Ket no asinoman ti nangpatay kenkuana, agpullonto met laeng. Wen, Apo. Ket awan sabali a mangbalas kadakuada no di siak. Ha? Saanak nga agsardeng agingga a diak mabalas. Balem-balas laeng. Tata Kulidang, mapanak ita met laeng idiay saguday. Ania? Ngem amangan no agpeggatka idiay, Pangulo. Agan-annadak. Nasken a makasaritak ni Hidon tapno saannan nga uliten ti mangriribuk iti sinamar. Ammok a saanka met laeng a malapdan, Pangulo. Isu nga ikkanka iti igam, diay katademan. Tata Kulidaw. Adda kabarbaro a pinandayko. In-inut a pinandayko. Agingga a napagbalinko nga igam. Nabaked ken natadem daydiay a kampilan. Agyamanak, Tata. Itedko kenka, ta inayonmo kadagiti igammo. Agyamanak, Tata. Ala, mapanta idiay pandayan, Pangulo, ta itedko kenka ti igam. Sadino ti papanam, Pangulo? Awan, Siampak. Dita laeng. Mapanka kadi idiay saguday? Siampak. No mapanka idiay saguday, nasken a kaduanak. Ngem, Siampak. Saan a mabalin nga agmaymaysaka, Pangulo. Sige, mapanta a dua. Sige. Ammok met laeng nga agpilitka. Isu nga umannugotak. Mabiit laeng, Pangulo. Innak alaen dagiti dadduma nga igamko ken ti kabalio. Sige. Ngem urayennak, Pangulo. No panawannak, surotenka met laeng idiay saguday. Ania? Isu nga urayennak laengen. Nagkabalio da Ama ken Uncle Siampak. Agturongda idiay saguday. Saan kadi, guardia? Wen, Gab. Kasta ti nangngegko a pagsarsaritaanda. No kasta ngarud, surotek ida. Ania? Saan! Dimo ida suroten. Gapu ta maisagmakka. Innak alaen ti igamko ken ti kabaliok, ta surotek ida. Ngem amangan no maisagmakka, Gab. Dika agdanag, ta agannadak. Sige. Innakon, Guardia Kigas. Agannadka ngarud, Gab! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ha! Yo! Yo! Siampak! Asidegtan iti saguday! Ho! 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 Siampak! Siguradoka kadi a sumurotka kaniak? Awan kadi ti panagamakmo? Awan, Pangulo. Mapanta a dua. Ket nakasaganaak a lumaban no bilang. Sige! Mapanta ngaruden! Ya! Ya! Ha! Ya! Ni Gab! Pangulo! Simmurot! Ya! Ho! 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 Gab! Apay a simmurotka? Kayatko ti sumurot, Ama. Ket nakasaganaak iti aniaman a mapasamak. Nakasaganaak a lumaban no bilang laeng. Ania? Hidon, addada manayon iti ruar. Kayatnaka a makasarita. Ania? Kaduana diay agnagan iti siampak ken ti anakna. Kasta kadi, Ama Kulik-o? Sige, sanguek ida. Hidon, itan ti gundawaymo a mangpatay ken ni Gabo. Aramidem dayta tapno awanen ti kainnagawmo ken ni Tamar. Tapno awanen ti pampanunoten ni Tamar no di sika laeng. Ama Kulik-o. Ipapataymo metten dagiti dua pay a kakaduana. Da Siampak ken daydiay a Manayon. Ala, saanka a piliten. Ta ammok a masiribka. Ngem iti panagkunak, itan ti oras tapno kanibusanandan. Sige. Agdiakkayo pay nga umuna, Pangulo Manayon. Saan, Ama. Diyo kotsen ti tsaa. Ha? Apay, Gab? Husto ni Gab, Pangulo. Saantayo a kotsen ti tsaa. Ipagarupyo kadi nga adda sabidong ti tsaa? Wen, ken maysa, saanen a nasken a pasanguandakami iti tsaa. Adu dayta idiay sinamar. Ania? In-insultuennak kadi, Gab? Pasensiakan, Hidon. Ngem ibagakon ti gagarak kenka. Sige laeng, Pangulo Manayon. Ibagam laeng. Kayatko a sardengamon ti sinamar. Adda balasang ti sinamar a pinagbalinyo a balud, ngem inispal da Gab ken Siampak. Ti kayatko, sardengamon ti sinamar, Hidon. Saanmo a riribuken ti sinamar, gapu ta agul-ulimekkami laeng. Iti kaanoman, pulos nga awan ti madi nga inaramidmi iti saguday. Isu a pangngaasim koma, sardengamon ti sinamar. Hidon, saan koma a no ania la ditan ti ar-aramidem, gapu laeng iti guram kaniak. Ania? No siak ti kasapulam, siak laeng ti dangram. Dikan agiraman iti sabali. No sika, ket awan bibiangmo iti sabali a tao, siak, adda. Isu a diak kayat nga adda ti sabali a mairaman gapu iti guram kaniak. Apay, Gab? Ania koma a gapu a kaguraka? Dika agipapan, Gab. Ta awan ti gurak kenka. Pulos nga awan. No kasta ngarud, sardengam ti sinamar. Daydiay laeng ti kayatmi nga ibaga kenka, Hidon. Kappia ti kayatmi, saan ket a riribuk. Idi adda pay ni Gunday, naragsak ken naulimek ti saguday ken sinamar. Gapu ta nagbalindan nga agpagayam. Saanmo koma a dadaelen dayta. No paiturayanka iti dakes nga aramid, agsubli met la kenka. Laglagipem koma dayta, Hidon. Ania? Dayta laeng ti ibagami, Hidon. Agpakadakami. Agawaam, Hidon. Kamatenyo ida ket patayenyo ida. Sige, Ama Kulig-o. Guardia! Kamatenyo dagiti sangaili ket gudasenyo ida! Uray sika, Hidon. Idauluam ida. Saanen, Ama Kulig-o. Umdasen dagiti guardia a mangaramid iti dayta. Agsublitayo idiay sinamar! Oh, dagiti guardia! Addaka busor! Agsaganakayo! Ita, kanibusanamon! Iduyokko kenka ti igamko no dika agpudno. Asino ti nangbilin kadakayo a surotendakami ket patayendakami, ha? Ita, iwekwekko daytoy igamko dita barukongmo no dika pay la agpudno! Ni Hidon! Ni Hidon! Isu ti nangbilin kadakami! Ania? Pangulo Kuliko, ania ngatan ti napasamak kada Manayon? Awanen, a. Sigurado a bangkaydan a sumangpet idiay sinamar. Ha? Wen, Agliw, dayta ti napasamak. Kasta ngata, Pangulo? Masiguradok a kasta. Ala, agtugawta laeng ditoy salas. Ta urayenta a sumangpet dagiti napan nanggudas kada Manayon. Wen, Pangulo! Diak nakaruar itay, gapu ta intulbek ni Hidon ti siledko itay. Ket kuna diay maysa a guardia a da Gab ti immay. Wen, Tamar! Adda itay da Gab! Isu met la gayam nga intulbek ni Hidon ti siledko. Ngem, awan aniamanna. Awan aniamanna kenka nga uray kasta ti inaramid ni Hidon? Wen, Uncle Akliw. Sadino ti napanan ni Hidon? Diakon nasiputan ti napananna idi linukatanna ti siledko. Napan iti siledna. Kasta gayam. Pangulo Kuliko! Pangulo! Apay, guardia? Adu ti nasugatan a kakaduak. Nasiglat da Manayon ken Siampak. Ket saanmi ida a nagudas a kas iti bilinyo ken ni Hidon. Ania? Binilinyo dagiti guardia a manggudas kada Gab, Ama? Ha? Tulongandak koma, Pangulo Kuliko. Adu ti kakaduak a nasugatan. Ammoyo kadi, dandaninak pinatay ni Gab, ngem nagpakpakaasiak. Isu a dinan intuloy ti nangpatay kaniak. Ayupka, Ama Kulig-o! Ayupkayo ken ni Hidon! Tamar. Dakeskayo! Nasayaat met ta naurayka a rimmuar iti siledmo, Hidon. Apay, Tamar? Ania ti ibagam kaniak? Ay! Ya! Awananka iti bain! Ayupka a talaga, Hidon! Nalablabeska pay ngem ayup! Nalabeskan, Tamar! Saan a siak ti kalabanan! Ay! Ya! Sumardengkayo! Dika makibiang! Ama Kulig-o! Patayek ti anakmo, Ama Kulig-o! Sumardengkayo! Agpadakayo nga awanan iti bain! Dakeskayo! Awanen, timmarayen ni Tamar idiay ruar. Sinurot ni Hidon, Pangulo. Bay-am laeng ida. Naglaing metten ni Tamar. Tinayabna a kinugtaran ni Hidon. Kayatmo a sawen, nakitam ti napasamak, Akliw? Wen, Pangulo! Naglaing ni Tamar! Apay ngay, Pangulo? Tinungpanak metten! Nakitam gayam nga aglablabanda, ngem dimo ida inanawa. Naglaing ngarud ni Tamar, Pangulo. Agasem, tinayabna a kinugtaran ni Hidon. Naglaing! Ania? No nakitam la koma, Pangulo, talaga a naglaing! Nakaadayoakon. Saandakon a nakamatan dagiti mangkamkamat kaniak. Aglayonakon idiay uma daydi Apong Damay. O ania? Nakitayo ni Tamar? Saan, Pangulo. Sige! Sapulenyo! Ket kemmegenyo, sayo ibalud! Wen, Pangulo! Awan bain daydiay a Tamar. Nasken a maibalud! Sadino itan ti nagturongan ni Tamar? Umadayoka ditoy, sika, Baket Suan. Hidon, apay a nagbalinka metten a kasta? Sigud met a nasayaatka a tao, ngem apay a nagbalinkan a dakes? Guardia! Pangulo! Ibaludyo daytoy a baket! Ania? Darasenyo! Aginanaak pay. Kalpasanna, aglayonakon idiay kabisera. Saan Saanakon nga agsubli dita saguday. Nasurotandak. Saanak a mabalin. Tumarayakon. Dika tumaray! Agiso toy igam iti bukodmo no tumarayka. Panaandaka! Rimmegenyo. Idatagtayo ken ni Pangulo Hidon. Saan! Pangngaasiyo! Saankon a kayat ti agsubli pay idiay saguday! Bay-andak a pumanaw! Patandak! Ti kunam ket maitarayannak. Lastog a babai! Tenglenyo a naimbag, ta derderek ti rupana babaen iti tungpa! Takrot! Lumabanka iti patas! Natangsitka talaga. Ngem agpatinggan ti kinatangsitmo. Awananka iti bain! Agbayadkanto! Sige! Ilayonyo dayta iti pagbaludan. Ania? Ibaludyo dayta a babai. Gapu ta saanen a napateg kaniak. Ha! Takrotka a talaga, Hidon! Awan baelmo kaniak! Agpinnatayta! Urayem dayta a kanito, Tamar. Ngem no ita, nasken a maibaludka, gapu ta ti kayatko, in-inut a mariknam ti rigat. Awan basolko kenka, Hidon. Laglagipem koma dayta. Isu a bayadam daytoy iti nangina. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Itakaw ti pagbaludan, ha? Apong Suan. Ay, Tamar, apok. Patay kayo, ah! Apo, apok, inarakopnak metten. Gapu ta maasianak kenka, Apong. Iti ania a gapu a naibaludka? Impalagipko la ken ni Hidon a nasayaat idi a tao. Ngem no apay a nagbalin a dakes itan, ngem impabaludnak metten. Awan ti naaramidak. Talaga nga awanan bain daydiay a Hidon. Apo. Saan a mabalin a maibaludka, Apong. Mabiit laeng ta ayabak ti guardia. Ta paruarennaka. Uray ania pay ti ar-aramidem, apok. Awanen ti mabalinmo. Gapu ta addan ken ni Hidon ti amin a turay. Saandaka a tungpalen dagiti guardia. Gapu ta ni Hidon ti tungpalenda. Apo. Isu nga agtalinaedta lattan ditoy pagbaludan, apok. Sabagay, tagisang-itak ti agyan ditoy pagbaludan. Ngem ti makitkitak ni Hidon iti inaldaw. Apok. Ikarik, Apong. Balsek ni Hidon. Pangulo Kuliko, imbalud ni Hidon ni Tamar. Bay-am laeng. Ania? Anakmo ni Tamar, ngem kasta ti kunam, Pangulo? Saan a maan-ano ni Tamar iti pagbaludan. Maymayat idiay nga ayanna. Iti kasta, maliklikan ti panagkinnabilda ken ni Hidon. Ken tapno awanen ti lapped iti plano. Ania? Awan ti pagdanagam ken ni Tamar, Akleo. Ngamin, inaldaw a mangan. Saan nga agbisin idiay pagbaludan. Ania kadi ti planom, Pangulo? Adu. Isu nga agulimekka laeng. Ngamin, no agballigiak, uray sika ket mairanod met. Sige, Pangulo. Agulimekak lattan. Saankan a kontraen. Naimbag man ta inabakyo dagiti kalabanyo, Gab. Wen, maysa laeng ti saan a nasugatan. Ti guardia nga uloyak koma no limmaban pay laeng. Ania? Malidayanak unay, Raquel. Gapu ta talaga a nagbaliwan ni Hidon. Gab. Sobran ti kinadakesna. Malidayanak unay para kenkuana. Ngem sabagay, no idi ket kabaelannaka a dangran ti ad-adda itan ta maysan a pangulo. Ngem saan nga agam-amiris nga addanto met laeng pagpatinggaanna. Diak koma kayat a labanen. Ngem patayendakami metten. Ket daydiay, nasugatan dagiti imbaonna a mangsurot kadakami a mangpatay koma kadakami. Gab. Nasakit a panunoten. Ta ti imbilangko a gayyem, isu met gayam ti mangpatay kaniak. Ngem saan nga agballigi ni Hidon. Gapu ta saan a matmaturog ti Dios. Ammona amin a mapaspasamak. Ha? Dios? Wen, Dios, nga isu ti nangparsua iti langit ken daga, ken aminen a linaonna. Ha? Saan a matmaturog ti Dios, Gab. Ammona ken makitkitana ti aramid ti tunggal maysa. Isu ti kabilgan a Dios kadagiti amin a dios. Raquel. Ladingitek no naibagak ti kasdiay, Gab, ti maipapan iti Diosmi. Ta ammok met nga adda didiosenyo ditoy Sinamar. Awan aniamanna, Raquel. Ket ulitek, Gab. Ti Dios ket saan a matmaturog. Makitkitana ti amin nga aramid dagiti tattao. Isakitna dagiti mailupit-lupit. Ket dusaenna dagiti ranggas ken awanan puso. Manong, sobran ti ar-aramiden ti taga-Saguday. Naimbag laengen ta saankayo a naan-ano. Gapu ta nalibtakkami, nasiglatkami. Ket nasken nga agtultuloy latta ti panagsanaymi. Iti kasta, nalibtakkami latta. Husto ta kunam, Siampak. Awanen. Nagsublin ti kas iti sigud. Manong, Siampak. Nagbalinen a kabusortayo ti Saguday. Nupay kasta, saan a pagayatan ni Gunday dayta. No di ket pagayatan ni Hidon. Ania la unay ti gapuna a kasta ita ni Hidon? Ay, wen ngarud. Ania pay laeng ti kayatna? No aniaman dayta a kayatna, Linaya. Sapay la koma ta makaamiris a saan a nasayaat nga agaramid iti dakes tapno laeng matungpal ti kayatna. Siampak. Sapay la koma ta dumtengto manen ti panawen nga agbalin a pagayamtayo ti Saguday. Manong. Wen, Pangulo. Uray siak, namnamaek met dayta a mapasamak. O ania, Hidon, kaano ti planom a panangraut iti Sinamar? Asidegen, Ama Kuliko. Madama ti panaginsayo dagiti mannakigubat. Nasayaat. Nalaing iti ranget dagiti mannakigubat. Ket kunada, ni kano Pangulo Gunday ti nangisuro kadakuada kadagiti dadduma nga estilo ti panagiggem iti igam. Kasta metten iti mano-mano. Ket? Ket dayta a nasursuroda, ipakatda idiay Sinamar. Nasayaat la unay. Rautentayo ti Sinamar ket tagikkuaentayo. Wen, Ama Kulig-o, nasayaat la unay no kasta ti mapasamak. Gapu ta agtamedton kaniak ni Gab. Matungpal dayta nga imbagam, Hidon. Basta la ketdi agalibtakka. Wen, Ama Kulig-o. Sakupem ti Sinamar. Ket agtamedto metten kenka ni Gab. Kabayatan ti panagsarsaritata, mabiit laeng, a. Mangalaak iti arak ti ubas a pagsanguanta. Wen, Ama Kulig-o. Nakakaasikan ditoy pagbaludan, Tamar, apok. Malamlammingka. Kabaelak, Apong. Sika ketdi. Amangan no malamlamminkan. Ay, saan met ketdi. Talaga a sinabidongan ni Hidon ti panunot dagiti guardia. Ngamin, itay pay a mangibagbagaak iti ules, ngem didak ipangpangag. Dagita dagitay tattao a sumursurot lattan iti pagayatan ni Hidon a dida met panunoten no pagimbaganda wenno saan. Apong, Sabagay, maawatak ida, apok. Ta no saanda a sumurot, madaksanda. Ngem no sumurotda, pagsayaatanda met. Apo. Apok, agingga't kaano nga agtalinaedta ditoy pagbaludan. Ipamuspusak ti iruruarta, Apo. Saan a mabalin nga agtalinaedta lattan ditoy pagbaludan. Apok. Ammok, Apong Suan. Ispalennata ni Gab ditoy pagbaludan. O ania, Tamar? Mayat kadi ti agtalinaed dita pagbaludan? Wen, Hidon. Pagisam-itak pay laeng ti agyan ditoy pagbaludan. Ngem ti inaldaw a makitkitak ta panagruprupam. Ania? Sige. Agyanka dita agingga't panungpalam, Tamar. Iruarmo ditoy ni Apong Suan. Gapu ta awan ti basolna kenka. Tamar, apok. Awan basolna kenka. Tapno ibaludmo. Agyankayo dita. Gapu ta awan met laeng ti serbiyo ditoy saguday. Agpullokanto, Hidon. Sige laeng. Agkatawaka, Hidon. Ta kukuak met ti maudi a paggaak. Iti mabiit, ispalennakami ni Gab. Ania? Adayo a nalalaing iti laban ni Gab ngem iti sika, isu a kabaelannaka a parmeken. Ania? Urayem dayta a gundaway. Sige, urayek, Tamar. Ket ipasiguradok kenka, matay ni Gab. Kasta ti napasamak idiay saguday, Nana Singbal. Ket diak ammo no ibagak dayta ken ni Gunday wenno saan. Saan. Dimo ibagbaga. Gapu ta saan pay unay a nakapapigsa ni Gunday. Amangan no mabignat gapu iti dayta nga ibagam. Wen, Nana Singbal. Kanayonna a madakaman ni Tamar nga anakna. Ket imbagak lattan nga adda iti nasayaat a kasasaad, ket itultuloyna ti mangisursuro kadagiti ubbing. Nana. Ngem ala, saan a bale, ta addaka met, Pangulo Manayon. Sikan ti katulongan da kabsat amihan a mangaywan ken ni Gunday. Ta mapanak met idiay saguday. Innak kumustaen ni Tamar. Wen, Nana Singbal. Agyamanak, ta simmarungka rikka, Manayon. Wen, Gunday. Kumustakan? Mayaten ti riknak. Dayta rupam, Gunday. Addan piglatna. Wen, gapuanan dagiti awanan puso. Ngem saan a balen. Ti nasken, sibibiagak tapno masingirko ida. Gunday. Inton makapapigsaak iti husto, kayatko a kaduaennak manen nga agsanay. Ania? Maulit manen daydi a gundaway, Manayon, nga insuronak iti pannakiranget. Ngem dika agdanag, ta saanka a piliten no dimo kayat. Sabagay, nalaingakon iti pannakiranget. Gunday, ammom met nga agtungpalak iti amin nga ibagam. Ngem, Idi damo, natayak, ngem nabiagak manen. Kasta ti kuna dagiti taga-Saguday. Ket maymaysa laeng ti adda iti panunotko idi. Ti mangbalas ken ni Kuliko. Kayatko nga aramiden kenkuana dagiti inar-aramidna kaniak a panangparigat. Ngem diak gayam kabaelan a patayen. Gunday. Ngem ita, awanen ti asi a mariknak. Dusaek dagiti amin a nakabasol kaniak. Gunday. No matayak man, awan aniamanna. Basta ti napateg, isuda ti umuna a matay. Nakaturogen ni Gunday, Pangulo Manayon. Isu a sige, manganka metten. Immunakamin ken ni tatam nga Aaron itay. Ta addaka met iti ayan ni Gunday. Agyamanak, Nana Amihan. Ala, barok, mangankan. Tapno saan nga agbaaw dayta impapudotko a makan. Nana Amihan, inton sumaruno nga umayak, mangyegak manen iti bagas ken dadduma pay a masapsapulyo. Saanen, Pangulo. Ta adu met ti makan ditoy. Saankayo ngaminen a makamula iti pagbiaganyo gapu ta saasikasuenyo ni Gunday. Saan a bale, ta duduakami met ken ni Aaron. Isu nga awan aniamanna. Ken maysa, adda ipatpatulod dagiti annakmi nga adda idiay Amerika. Ket isu ti igatgatangmi iti masapsapulmi. Nupay kasta, Nana Amihan, mangyegak latta iti mabalin nga agpaay kadakayo. Ket saanyo koma a pagkedkedan dayta. Aklem, naimbag ta nakitaka. Ayan ni Tamar? Apay a diak maawatan ti kuna dagiti guardia? Awanen, kunada met. Adda idiay pagbaludan, Baket Singban. Ni Tamar, adda idiay pagbaludan. Wen, Baket Singban. Kaduana idiay ni Baket Suan. Ania? Nakabalud ni Tamar, gapu ta kinugtaranna ngamin ni Hidon. Agasem, tinayabna a kinugtaran. Ania? Isu a daydiay, kaduana ni Baket Suan iti pagbaludan, ta ni Baket Suan met, pinagsawanna ni Hidon iti madi. Isu a naibalud. Anian ti mapaspasamak ita ditoy saguday? Sige, panawankan, Baket Suan, ta mapanak idiay plasa. Aginsayokami manen ta rautenmi ti sinamar. Innakon. Ay, mapanak idiay pagbaludan, ita met laeng. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Isu a dika agsasao iti kontra ken ni Hidon, Singban. Ta amangan no paibaludnaka met a kas kaniak. Nagawan a konsensia ni Hidon. Pudno ta kunam. Apong, mapanka ita met laeng idiay sinamar. Ipakaammom ken ni Gab ti kasasaadmi. Ha? Agannadka, Apong. Wen, apok. Maawatak. Sige, ita met laeng. Ala, agan-anuskayo pay laeng. Ala ngaruden, saanakon nga agbayag pay. Makitak nga agpayso ti laing ti tunggal maysa a mannakigubat. Naglalaingda, Hidon. Pudno ta kunam, Ama Kulig-o. Ket sika, Apay a dika makiensayo? Nasken nga agpasuroka nainta. Iti kasta, agbalinka a maingel. Saanka koma a masair, Hidon. Ngem panagkuna, ket nalalaing ni Tamar ngem iti sika. Ania? Isu a nasken nga aginsayoka. Iti kasta, maidauluam dagiti mannakigubat. Wen, dika agdanag, Ama Kuliko. Talaga nga aginsayo. Sige ngarud, panawanka pay ditoy, Hidon. Aginsayoka, ta kasaritak dagiti dadduma a mannakigubat. Ininsultonak, Ama Kuliko. Ngem saan a mabalin. Nasken a nalalaingak nga adayo ngem ni Tamar. Ta ni Tamar, matay iti pagbaludan. Ay, mariknak ti bannogko. Ngem nasken a partakak pay ti magna tapno daras makasangpetak idiay amianan. Ay, naimbag la ketdin ta awan ti nakakita kaniak a mannakigubat. Gapu ta addada amin idiay plasa. Ay, nalabesen ni Hidon, ta pinaibaludna da Baket Suan ken Tamar. Gigas, nasken a kanayonen ti panaginsayotayo. Ngamin, amangan no iti maysa nga aldaw, rumaud ti saguday. Wen, Sampak. Ket uray ni Akir, makiin-insayo metten. Kayatna met ti tumulong. Nagdakkelen ti nagbaliwanna. Nakasaysayaat ita ni Akir. Rumbeng laeng nga agbalin a nasayaat. Ken nagaget nga agbula. Ket kunana a dakkel itan ti mapaspastrek ti sinamar iti kataltalonan. Pudno dayta, Gigas. Isu a sapay la koma ta agtultuloy ti kinagagetna. Wen met ketdi. Nagaget a talaga ni Akir. Ala, umayka, Gigas. Aginsayota metten. Wen, Sampak. Wen, Auntie Linaya, nakaturogen ni Malta. Isu nga impaiddakon iti kamana. Agyamanak kenka, Raquel. Naimbag laengen ta addaka. Ta adda mangtultulong kaniak. Ta ni Uncle Bangsalan, makumikom iti umana. Ket ni Siampak, makumikom met a mangidadaulo kadagiti padana a mannakigubat nga aginsayo. Wen, Auntie, ket addaak latta a mangtulong kenka. Ah, wen gayam. Ayan ni Gab? Adda idiay plasa, Auntie. Makiin-insayo met laeng. Kasta gayam. Ala, ta innak isala pay dagiti linabaak a lampi ni Malta. Kalpasanna, aglutoakon iti kanentayo. Aginanaka ketdin, Auntie. Siakon ti agisala pay, ken siakto metten ti agluto. Ania? Aginanakan, Auntie Linaya. Siakon ti makaammo nga agluto, kalpasan ti panagsalapayko. Mariknak ti bannogko gapu iti panagdardarasko. Nana Singban. Oh, adtoy ti danum nga inumem, Manang Singban. Ay na, agyamanak, amihan. Ay na, nabang-aranak pay. Ala, panawankayo pay ditoy paraangan, ta innak agluto. Apag-isunto a mangantayo inton madamdama. Sige, Nana Amihan. Nagbiitka, Nana Singban. Ay, nagsubliak a dagus, Pangulo. Gapu ta dakes ti naammoak. Nakabalud ita da Baket Suan ken Tamar. Ania? Wen, barok. Ket kuna ni Tamar a mapanak kano idiay sinamar. Ta ta ipakaammok ken ni Gab ti kasasaadda. Ha? Ngem saanak a napan idiay sinamar. Gapu ta addaka ditoy. Ket nagtulagta a saanka pay laeng nga agawid. Agingga a diak sumangpet. Nana. Kaasi met da Suan ken Tamar, ta naibaludda. Anian? Maasianak unay kadakuada. Saan a mabalin dayta, Nana Simpan. Nasken a maispalda. Nasken a mairuarda iti pagbaludan. Ngem kasano ngay? Mapanak idiay saguday inton rabii, ket ilibasko ida. Ala, makaammoka, Pangulo Manayon. Basta agan-annadka koma. Wen, Nana Simpan. Gunday, agpakadaakon. Sige, Manayon. Ket agyamanak kenka. Ta simmarungkarka manen. Umayakto manen. Ngem nakababainen kenka. Mataktakkan iti trabahom idiay sinamar. Awan parikut iti dayta. Gapu ta adda ni Siampak a taltalkek. Adda ni Gab a tumulong kenkuana. Sabagay. Ala ngarud. Innakon. Ket agsubliakto manen. Sapay la koma, ta iti sumaruno nga umayak, ket napigsakan. Wen, Manayon. Ikarigatak ti agpapigsa. Gunday, kumustan ti riknam? Mayaten, Nana Singban. Immay itay ni Tata Kiwing. Ket inyegna dagiti dadduma pay a mayangar nga agasko. Kasta kadi. Ngem daydiay, pimmanaw manen. Naimbag la ketdin, ta nagaget ni Lakay Kiwing. Mababainak kenkuana, Nana. Awan ti rumbeng a pagbainam, Gunday. Ngamin, imbilangnakan a kas pudno nga anakna. Nana. Kastaak met, Gunday. Imbilangkayon ken ni Tamar a kas annakko. Nangruna pay ita, ta awanen ni Manang Dammay a kasla pannakainayo. Agyamanak, Nana Singban. Agyamanak unay kadakayo. Ta sipud pay, addakayo ken ni Tata Kiwing a nangag-agas kaniak. Gunday. Idi umuna, dakayo ti nangagas kaniak. Sa ita, addakayo latta a nangagas kaniak. Ket utangko ti biagko kadakayo, Nana Singban. Naasi ti didiosentayo kenka, Gunday. Gapu ta nasayaatka a tao, isu a nagbiagka latta nga uray pay sobra a rigat ti napasaram. Nana. Ay, diak kayat nga ibaga koma daytoy, Gunday. Ngem ibagak, gapu ta isu ti rumbeng nga aramidem. Nana. Agpapigsaka a naimbag, ta dalusam ti saguday. Nana. Wen, Gunday. Nakitakon ti kabaelam, ket ammok a maaramidmo dayta. Dalusam ti saguday. Siampak, iti daytoy met laeng a kanito, kayatko a tulongannak. Pangulo. Ispalenta da Nana Suan ken Tamar. Gapu ta nakabaludda idiay saguday. Ania? Ispalenta ida. Gapu ta saan a maiparbeng nga addada iti pagbaludan. Panagkunak, Pangulo, nasken nga isurotta ni Gab. Ta sigurado, agsakit ti nakemna no saanta nga isurot. Nangruna, ta ni Tamar ti ispalenta. Ania? Nasiglat ni Gab, Pangulo. Agtalekak kenkuana. Kabaelanna ti makiranget. Napaneknekak daytan. No kasta ngarud, ayabam ni Gab ita met laeng. Mapantayon idiay saguday. Auntie Linaya, agdanagak manen. Wen, Raquel. Uray siak. Ngem nasken nga agtalekta iti kabaelan da Gab, Siampak, ken Manong Manayon. Nasken nga ispalenda da Nana Suan ken Tamar. Ania metten? Apay nga imbalud ni Hidon ni Tamar? Naulit manen, Raquel. Ti ania, Auntie? Ti pakasaritaan da Manong Manayon ken Gunday. Huh? Ti ina ni Tamar, Auntie? Wen, sobra a rigat ti mapaspasaran idi ni Gunday iti ima ni Kuligo. Ket kasta met ti mapaspasaran ita ni Tamar. Ania? Ngem sapay koma, ta dumtengto ti aldaw a maurnosto met laeng ti amin. Wen, Auntie. Sapay koma ta kasta. Ket agsubli ti sigud a kappia ken urnos ti saguday ken sinamar. Sumipngeten. Ngem ditoytayo pay laeng uma daydi ina Tammay. Urayentayo a sumipnget. Satayto summalog dita saguday. Ngem, Ama. Agkalmaka laeng, Gab. Saantayo nga agdarasudos. Nangruna kenka, anakko. Husto ni Pangulo, Gab. Agkalmaka laeng. Nasken nga agpaliiwtayo pay, sakbay a sumalogtayo. Gab, anak. Agsiglatka a kanayon. Nasken a nasiputka a naimbag. Iti kasta, saanka a maisagmak. Wen, Ama. Tamar, apok. Itay pay a saanka a matagtagari. Ania ti pampanunotem? Apo. Agsangitka manen, apok. Ni ina, Apong, isu ti pampanunotek. Ni ina Gunday, kailiwkon. Apok. Awanen ti inak. Natayen. Wen ngarud, apok. Kasla kastan ti napasamak kenkuana. Gapu ta agingga ita, saan pay a nagsubsubli ditoy saguday. Apo. Aramid dayta dagiti dakes a tattao. Wen, Apong, aramid dagiti dakes a tattao. Ngem balsek ida. Apaman a maammuak ti kinapudno. Apok. Balsek ida. Ala, saankan nga agsangit a kasta, apok. Husto koman. Amangan no agkapsutka laeng. Sapay awan ti inyegda a kanenta iti daytoy a rabii. Sa ket saanta pay a nangan itay aldaw, ta awan ti makan nga inyegda. Apo. Ala, ikarigatanta ti maturog, apok. Iti kasta, saanta nga agkapsut. Apo. Alan, apok. Ikarigatanta ti maturog. Pangulo, adda iti guardia ti tulbek ti pagbaludan. Nasken a maagawtayo. Sige. Aginayadtayo. Ket asitkantayo ti guardia. Ama, agmaymaysa ti guardia. Nakatugaw a nakadumog. Wen, Gab, nalabit. Nabannog dagiti dadduma gapu iti panagsangitda. Ania, nakasaganakan, Gab? Wen, Uncle Siampak. Gab, agawenmi ti tulbek, ket ipasami a dagus kenka. Agawaam ti mangiruar kada Tamar, ket ti aramidenmi, agsiputkami. Ta amangan no adda pay sabali a guardia iti aglawlaw a ditay nakita. Wen, Ama. Sige, intayo ngaruden. Nagtumban, Pangulo. Ti tulbek. Alaek a dagus ti tulbek. Agawaam, Siampak. Oh, daytoyen, Pangulo. Apong Suan, agriingka. Apong. Ha? Rummuarkayon. Darasenyo. Intan, Apong. Darasem. Libas dagiti balud, kakadua! Tulong! Libas dagiti balud! Sapulentayo ida! Ay, ditoytayo. Saandatayo a masapulan ditoy. Ket aglingedtayo a naimbag. Wen, Nana Suan. Tamar, kumustakan? Gab. Dikay natagari. Ta sigurado, aduda a mangsapul kadatayo. Umaykayo, surotendak. Adda ammok a disso a nalemmeng. Ket sigurado a saandatayo a masurotan. Sige, Nana. Sumurotkayo kaniak. Ania ti kayat a sawen dagiti boses a nangngegko itay? Dagiti guardia, Pangulo. Apay dagiti guardia? Nangngegko nga impukkawda a nakalibas dagiti balud. Ania? Awan ti sabali a balud no di laeng da Baket Suan ken Tamar. Wen, Pangulo, nakalibasda kano. Ania? Kasano a napasamak dayta? Diak ammo, Pangulo. Rummuarta. Inta kitaen no ania ti napasamak. Wen, Pangulo! Ania ti napasamak, guardia? Nakalibas da Baket Suan ken Tamar. Adda immay nangispal kadakuada. Ni Manayon diay maysa. Isu ti nangdanog idiay kadua. Ania? No kasta, naipanawda da Tamar ken Baket Suan. Wen, agsapsapul pay laeng dagiti kakaduak. Ket diak ammo no nasapulanda ida. Pasigkayo amin a mennel. Awan pay gunggonayo. Pangulo Kuligo. Awanen a. Amangan no adayodan, ket saanda idan a masurotan pay. Wen ngarud, Akliw. Ala, ta innak kitaen diay kaduak a nadanog. Agtirtiritir pay laeng gapu iti sakit. Ala, sapulenyo ida. Saan a mabalin a makaadayoda ditoy saguday. Ditoyen ti pagnaantayo. Lumsot daytoy idiay sinamar. Wen, ditoykami idi a nagna, idi inispalko ni Linaya. Tamar, kabaelam kadi pay ti magna? Wen, Gab. Sika, Nana Suan, kabaelam pay? Wen, awan pagdanaganyo. Gapu ta kabaelak pay. Dagiti awanan bain a taga-Sinamar, mannakibiangda! Asino ti nagkuna nga iruarda da Tamar iti pagbaludan? Mannakibiangda a talaga, Hidon. Isu a nasken a raotenyo idan tapno aggibusdan. Ad-adda a makaritak iti kasta nga inaramidda. Isu nga agtignaykan. Kartinganyo ti aginsayo, ket raotenyon dagiti taga-Sinamar. Ala, agsublikan iti siledmo. Ituloymo ti maturog. Ngem siak, saanak pay a makaturog. Isu a ditoyak pay la salas. Sige, Ama Kuligo. Panawanka pay ngarud ditoy. Awan met gayam ammom nga agpangulo, Hidon. Isu a nasken a sukatankan iti kabiitan a panawan. Oh, adtoy. Mangankayo, ta napudot pay ti taraon. Sige, Tamar. Mangankayo pay. Uray dakayo, Gab. Mangankayo. Wenno agtsaakayo, tapno mapudotan ti rusokyo. Sige, agtsaa, ken mangantayo metten. Kalpasanna, aginanatayon. Agyamanak kadakayo amin. Naimbagkayo unay. Tamar, balasangko. Madlaw a nakapsutka. Isu a manganka, tapno pumigsaka. Tamar. Nakariingka gayamen, Tamar. Adda inyegko a bado a mabalinmo nga usaran. Agyamanak, Raquel. Agpilika lattan no ania ti kayatmo nga usaran. Agyamanak manen. Tamar, Makipagladingitak iti mapaspasamak kadakayo. Raquel. Ngem maymaysa ti ammok a puon dagitoy, Tamar. Awan sabali no di ni Hidon. Raquel. Sipud addatayo iti high school, nadagsenan ti dara ni Hidon ken ni Gab. Malagipko nga adda pay dagiti gundaway a binugbog ni Hidon ni Gab. Ngem saan la a bimmalas ni Gab. Gapu ta para kenkuana, aggayyemda latta. Ania? Ket ti rason no apay a dangranna ni Gab, ket sika. Ania? Saanmo nga ammo dagita, Tamar. Ngem siak ket ammok. Ngamin, ibagbaga amin kaniak ni Gab. Apay a dina imbagbaga dagita kaniak? Gapu ta dina kayat a madadael ti linnangenyo nga aggagayyem. Ania? Ket idi addatayon iti college, kasdiay manen ti napasamak, Tamar. Dinangranna manen ni Gab, ken binallaaganna nga adaywannaka. Gapu ta isu kano laeng ti akinkukua kenka. Ania? Saan a maklon ni Hidon nga awan riknam kenkuana. Dayta ti ammok a rason no apay a kastoy ita ni Hidon. Ta siguro, no agayatka met kenkuana, awanen ti kastoy a mapaspasamak. Raquel. Kasta ti makitak, Tamar. Ket ita ta nakalibaskayo iti pagbaludan, ammok nga agpagunggan ni Hidon. Ket nalabit nga ad-adda pay nga agaramid iti dakes. Amangan no maulit daydi a pasamak. Ti panangtiliwda iti balasang ti sinamar, ket imbaludda. Raquel. Ni Hidon daytay dina maaklon ti pannakapaayna. Kasta ti maawatak, Tamar. Saanka a matagtagari, Tamar, apok. Itayka pay a nakatugaw ditoy paraangan. Apong, am-amirisek ti imbaga ni Raquel. Apok. Isu a napanunotko a nasken nga agsubliak idiay saguday. Ha? Ne, apay ngay, apok? Kasapulan, Apong. No diak aramiden dayta, ad-adda a dakes ti mapasamak. Amangan no saan nga inggaan da Hidon ti sinamar. Ket amangan no addanto gubat a mapasamak. Ha? Dayta ti kayatko a lapdan, Apong. Ania? Agpakadaka? Wen, agpakadaak. Sadino ti papanam? Ken apay nga agsangitka? Agsubliak idiay saguday. Ania? Kayatko a lapdan ti mas dakdakes a mapasamak, Gab. A pakairamanan ti sinamar. Isu a nasken nga agsubliak idiay saguday. Ania? Siak ti makagapu no apay a kastoy ti mapaspasamak. Isu a nasken a lapdak dagiti mas dakes pay a pagteng. Saan a mabalin, Tamar. Gab. Saanka nga agsubli idiay saguday. Gapu ta agpeggatka. Salaknibak ti bag-ik. Saan a mabalin. Maawatannak koma, Gab. Maawatanka, Tamar. Ngem agsubliak idiay saguday tapno malapdan dagiti posible a dakes a mapasamak iti saguday man ken iti sinamar. Tamar, balasangko. Ania metten daytoy a mapaspasamak kadakayo? Auntie Linaya. Naulit manen, Tamar. Naulit manen. Auntie, ti napadpadasan ti inam, kasta met ita ti mapadpadasam nga agpapan kada Gab ken Manong Manayon. Apay a nasken a maulit ti dakes a pagteng iti biagyo? Gapuanan ti awanan puso a tao, Auntie. Ngem, Tamar, nasken kadi nga agsublika idiay saguday? Wen, Auntie. Ket agpakadaak kadakayo. Nakasaritak metten da Uncle Champak ken Pangulo Manayon. Ket maawatandak. Oh, agsublikamin ken ni Apong Suan idiay saguday. Ammok ti paglidlidayam, Gab, anak. Ama, ngem nasken a maawatam ni Tamar. Ti kayatna nga aramiden, ket dayta ti ammona a pamuspusan tapno agulimek ni Hidon. Ama. Nupay kasta, Gab, nasken nga addatayo latta a mangsuporta ken mangispal kenkuana iti ganito ti peggad. Wen, Ama. Ay-ayatennaka ni Tamar. Dayta ti gapuna nga aramidenna ti kastoy. Ken saan a managimbubukod ni Tamar. Kas iti inana, dina kayat nga adda sabali a tao a mairaman wenno madangran. Wen, Ama. Maawatak. Siguradoka kadi iti daytoy a pangngeddengmo, apok? Wen, Apong. Imbagak kenka nga agbatikan idiay sinamar. Ngem dimo kayat. Ket amkek nga amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Saan a bale, apok. Baketakon. Ket ti napateg ita, kaduaenka. Gapu ta dika kayat a baybay-an. Ti kayatko, addaak latta a mangkitkita kenka. Apong. Adda ita. Asidegtan iti plasa, apok. Wen, Apong. Dagiti balon! Dagiti do! Nakitadakan, apok. Wen, Apong. Bay-anta nga umasidegda. Salbagkayo! Binannogdakami a nangsapsapul kadakayo! Kayatko a makasarita ni Hidon. Ayabanyo, ta kasaritak. Nalawag kadi ti imbagak, Hidon? Ania? Ikarik, Hidon. Agbalinak a natulnog kenka. Basta la ketdi koma agtungpalka iti kayatko. Pangngaasim koma, ta saanyon a riribuken ti sinamar. Tamar. Ti imbagam kaniak idi, ket makikallaysaak kenka, tapno saanmo nga ipapatay ni Gab, ken saanmo a riribuken ti sinamar. Ita, agtulnogak kenka, Hidon. Basta tungpalem ti imbagam. Nakalibaskami ken ni Apong Suan iti pagbaludan. Ngem adtoy, nagsublikami para kenka, Hidon. Tamar. Pagserbianka. Basta agari koma ti kappia iti saguday ken iti sinamar. Ket agtalinaed koma ti panagpapagayamtayo amin. Kasta ti kayatmo? Wen, Hidon. Agsubli ti sigud a pannakilangenko kenka. Basta agtungpalka met ngarud iti kayatko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.